Comhoibriú an Phobail. Bhí Áine agus Líse, a muid an gcéad hiúlóid in níag an gíomhre. D'fhág siad an teach agus feanmór orthu a bheith ag siúl. Bhuaigh siad ciontach mar gheall na rudaí millse a dtís siad thar saoire na nullag. Shiúil siad chuig bun an Stát Tithíochta agus níor bhada go raibh siad imeall an bhaile. Buineadh cead mór astú nuair a thurigh siad príomhshráid an bhaile mhór. Bhí an trád lufa salach. Bhí na boscaí brúscar ag cur thar maoil agus bhí dreamhaíl caite ar fud a bhfuil. Ceap Líse go raibh cuma dhéisteanach ar an mbaile agus bhí náire orthu faoin gcaoi ar imigh sin olcas cócasta. Déantaigh Áine go huile is go hiomlán léi agus dúirt sí go gcaithfí feabhas a chur ar chomharsaí néiteachta sa bhaile. Ghlach siad grianghrafanna den phríomhshráid agus bharrtaigh siad rud éigin a dhéanamh faoi. Nuair a thric an bheirt acu an baile chuir siad gléiceanna ar roinnt mhaith daoine agus d'eagraigh siad cruinniú pránach comhairle an Phobail. An teach den dár gcionn bhí muintir an bhaile bailthe i halla an phróiste leis an scéal a phlé. Theas Áine os cóir an lucht éisteachta agus rinne sí cur a láthair. Thaispeáin sí na grianghrafanna ag léirú salachar an bhaile agus bhíonnig sí an tácht a bhaineann leis an timpeallacht agus leis an ná ara a thabhairt. Thuaigh an óráid i bhfeidhm go héifeachtacht ar mhuinte an bhaile agus bhí neart le thufráil acu don phlé. Bhuail duine amháin gur ceart córas glantachán a bhunú sa bhaile le cinntiú nach ligeadh dó éirí cósalach a riamh arís. Dúirt sé nach méoch a gceist ach uair an cloig in aghaidh na seachtaine. Luaigh bean eile go raibh ligeachtaí maidir leis an saoil sóisialta sa bhaile. Bhuail sí gur ceart dúin atmosféar pobal a chothú sa bhaile. Mar sin bheadh bród ag daoine as an gceantar agus mar sin ní ligeadh do chomharsaí éirí comhmhíleachmhar. Bhí tuairimí luachmhara á roinnt ar feadh na hithe agus chur comhairle an Phobail plean de chéile le haghaidh a chaitheamh ar aibeanna an bhaile. Cuireadh ciste le chéile le príomhshráid an bhaile a chur i gceart. Chuir na daoine seacéad orthu a bhí breá sochacha le dap buí geal orthu sa dtrós go bhfeicfí iad i mbun oibre. Chuir siad lámhaní orthu agus bhain siad úsáid as piocadóirí sa trós nach mbeadh frigidíní ar an lámha. Líonadh roinnt mhaith málaí dumha le brúscar. Bholbhíodh na boscaí brúscar agus níor bhada go raibh cuma álainn ar an mbaile. Bhí líam an-bhróidúil as an obair a rinne sé mar chuid den coiste. Bhí sé cinnte gur bhíor an seanachil, ní neart go chur le chéile. Bhí éacht buinte amach ag an gcuiste agus bearasta é a dhéanamh le líon mór lámha ag tuairt cúnta. Rinne Áine anna cuid le spirid an bhaile a ardú. Bhain sí úsáid as bua an ceol le sin a dhéanamh. Thug sí cuairt ar na seanóirí sa teach alseanas agus chuir sí sco an ceol i láthair dómh lena go bin. Chun sí na hamhrán thraidisiúnta a bhí ar eolas acu ar a raibh grá acu agus bhain siad ard taitneamh astú. Thug sí ardú meanmhana do na seanóirí go léir. D'eagraigh Líse go ndéanadh Garda caint do mhuintir an bhaile maidir le slán-dal. Bhíonnig an Garda gur ceart dómh ar a thabhairt dá chéile, tuisgur ar scá a chéile a mhorann na daoine. Bhuail sé dómh córas téacsanna a eagrú go bhféadfadh daoine eolas a roinnt maidir le gadaithe nó eachtraí eisceachtaúla ar fud an cheantar. Thuaigh focail an Garda a bhaim go láidir ar mhuintir an bhaile agus cabhraigh an caint go mór le spirid an Phobail a neartú. Spreag na himimeachtaí seo roinnt daoine eile freagracht a ghlacha maidir le na nimimeachtaí féin a eagrú ar son an Phobail. Theastaigh uthú chur leis an gceantar mar a bhí curtha ag Líse agus Áine. Bhí ranganna oíche á reachtáil ag daoine éagsúla le na scileanna féin a roinnt leis an bpobal. Bhí ceachta na cócroachta á bhuana ag oíche.
cógra ilte sa bhíolann áiltiú a bhí inti agus bhí ansim ag daoine foghlaim conas béalta folána a ullmhú. Bhí ceachtainna gairíoireachta á bhúna ag uisín. Thaispeáin sé do dhaoine conas síolta a chur agus a ás i butaí agus conas iad a aistriú ón buta chuig an nádín. Bhí neart moltaí aige maidir leis na plandaí éagsúla a lasú go héifeachtach comá. Bhí bua na teicneolaíochta le roinnt ag líam. Thaispeáin sé clasanna iontacha do mhuintir an bhaile maidir le ríomhphostanna a scríobh nó suíomhanna úsáideacha le fiosrú. Cúpla mí ina dhiaidh sin, tháinig aitheantas ar an úlach oibre a rinne áine agus líse ar son an bhaile. I nán is do na chalíní, cuireadh an baile isteach ar chomórtas náisiúnta a bhain le spiorad an Phobail. Roghnaíodh an baile mór don phríomhghúis i gCatagóir an baile beag is mó feabhas. Sheol cóirla an Phobail áine go baile clia leis an gcrán agus an tsec le haghaidh €2,500 a bhailiú. Ba mhór an óir de áine na dúiseanna a ghlacha agus bhí sí cinnte nach ndéanadh sí dearmad ar an éacht iontach a bhain sí amach go deo na nóir.